Малум тирвал, алай вахтунда райондин вири хуьрера аваданламишунин вацран сергьятра аваз михьивилер тунин субботникар, мелер кьиле тухузва. Алатай гьафтедин киш юкъуз, 25 лагьай мартдиз, чи съёмочный группа Герейханован хуьре ва райондин центральный больницада гатфарин михьивилер тунин, аваданламишунин гьерекатрин шагьидар хьана. Так, гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, квез чизвайвал, мартдин варзни апрелдин варз райондин главади Нариман Шамсудиновича тестикьарнавай пландин бинедаллаз аваз, чна определённый кӀвалахар тухузва, план мероприятий по благоустройству, озеленению сельский советрин территорияра. Чун исятда авазва Герейхановский сельский советдин территорияда, паркунин къене акъвазнава, инал агъуз ийизвай кӀвалахар къалурзава чна. Чахъ галаз авазва глава сельской администрации Руслан стха. Руслан стха, лагьай жеда ман, эхиримжи куьне гьа и план мероприятийдиз килигна, заз чизва квезни план мероприятий куьне тестикьарнавайди я территорияда. Гьихьтин кӀвалахар авунва, гьихьтин кӀвалахар куь фикирда ава, тийизвай кӀвалахар куь гаф лагьана ман, стха. Чухсагъул, Мусаф Абузарович, гьуьрметлу чи район агьлияр. Действительно, чаз чи Нариман Шамсудиновича чаз план тестикьарнавайди я, и вацра, март вацра, апрель вацра михьивилиз, озеленениевилиз, къелемар ягъайла, гила къелемар уже геж я, но и март вацра къелемар ягъур. Чна чи по плану физвайвал чна тухузва гьакӀа, къелемар чна яна, рекьин къерехдай атӀуз, почти хуьруьн юкьвал къвез чна яна са 50 къелем, гьар жуьре къелемар гьана ава, акацияр ава, вишни тарар ава, цӀули тарар ава, гьар жуьре тарар ава. Ахпа и паркунани чна порядок наводить авуна, къелемарни гьар жергедай атӀуз вичиз къвезвай 5-6 метрдин расстояние аваз чна хуьр хъувуна гьабур. Михьивилер хуьзва чна, и кьурай тарар, хилер чна атӀузва, и симери физвайбур, винелай физвайбур, и аватайла рекьин трасса къерехдал алайбур, машинриз ихьтин зиян тежедайвал. Ахпа чна инал остановкани тигна, и за зи патай тигнайди чи хуьруьнвийриз. Инал остановка раньше авай тир, исятда амач ама. И гьа къвез инсанар хабар кьазвай тир, остановка хьанай тир, тукӀвазвай тир лагьана, за зи патай чи хуьруьнвийриз остановкани тигна за. Ахпа чи са второе отделениедани квез снимать авуна квез акуна. Гьа чкайни чна цӀигъамар аламишна, гьа чкайни чна михьзавайди я. По плану физвайвал, гьар субботникдиз чун экъечӀда инал, акъудиз. И исятда и гьавайриз килигна чна крежарни янач, ближайший къведай субботадиз чна акъудна чи техработникар, дишегьлиярни, чунни кваз, ина авай вири тарар, рекьин къерехрик квай чна вири крежар яна. Руслан стха, и второе отделениедай агъуз первое отделениедай акъудна рекьин вини пата, и цӀигъамар хьтин, кьурай хьтин, акьалтзавай хьтин чандарар гьахьтинбур ава, куь фикирда гьабур мус, ну, чка михьи авун кӀанзава, порядок авун кӀанзава. Ана тарар авун кӀанзава, ана аниз хъсан кьадар рекьин къерехда, куь фикир мус ава? Чна ина вот план чеб квайди гьа кӀвалах ийиз, план къе чна гьа второе отделениеда чавай жедай къе кӀвалахар чна хъийида. Чаз апрель варзни ава, в течение и вацра къене, и варзни кваз къведай вацра куьне чна гьа чкаяр алахъда михьиз полностью. Гъана техника, тракторарни, гъана бензопилаярни атӀудай чкаяр атӀуда чна, михьдай чкаяр михьда. Къелемар гила геж я, гила чна акӀурнавайбур акӀурна чна, но зулу чна мад къелемар гьана агъуз чна акӀурда. Михьивилел тухуда чна чка. Гьуьрметлу районвияр, хуьруьнбур, ингье чна больницадин сергьятда, больничный участокдин ва гьакӀ агъадихъ галай кьилериз поливной яд гудай хилер михьиз, къе гьа кӀвалахар кьиле тухузва. Чна и кӀвалах кьиле кьадалди чи хуьруьнви Шидиев Далгата, Нуралиев Мегьамедвина, Идрисов Абдуселим ва гьакӀ маса кьадар жемятди вири халкьариз лагьайди я, экъечӀна санал михьдайвал. Гьайиф хьи, гьич 10% инсанар экъечӀнач. Ихьтин коллективный кӀвалахдайла куьмек гана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа глава района Нариман Шамсудиновича и кӀвалахдиз фикир гана, герек тир тапшуругъар гана, ингье кӀвалах кьиле физва. Глава сельского поселения Бабаев Далгата техникадал чи атана хьиз куьмек гана. Отдел архитектурди и кӀвалахар къейд ийизва. Но вири коллектив санал экъечӀайтӀа, чавай гзаф кӀвалахар жеда. ТӀалабун я, идалай кьулухъ теклиф авурла, има гьарда вичин буржи яз гьисабна хьиз экъечӀун. Сагърай, къуватар хьуй чи чилериз, игитар хьурай, аваданлу хьурай, безетламиш хьурай. Чи эхиримжи программайра хабар гузвайвал, алай вахтунда чӀехи шаир СтӀал Сулейманан кӀвал-музейдихъ галаз сад хьиз, патав гвай мягьлейра аваданламишунин, гьяркьуь хъфунин гьерекатар кьиле физва. Алатай гьафтедин гьядин юкъуз шаирдин музейдиз физвай рехъ къайдадиз гъунин, къир цунин гьерекатрив эгечӀнава. Къе базардин юкъуз асфальт цазва чи СтӀал Сулейманан тӀвар кьиле куьчеда, Кьасумхуьрелай и Агъа СтӀал музейдал кьван, и гьана винизни развилкадал, советдал агакьдалди. Асфальт цазвайди чи глава муниципального района Нариман Шамсудинович обращаться хьанва правительстводиз, президентдиз, и куьче асфальтировать авун патал къайдада авачиз акурди. ГьакӀ има и цӀинин йисуз гьабуру кутуна чпин пландик, и асфальт чи райондин главадин просьбадалди кьиле физва къенин юкъуз кӀвалах асфальт цун патал. Асфальт цазва 2 километрдин 900 метрдин мензилда. Ахпа музейдин вилик квай площадкани асфальтироватьзава, и кӀвалахар ийизвайди я Автодорди, чи Дагъустандин. Рехъ республиканский я, алайди гьабурун балансдал, пул ахъайнавайди я, и Автодорди и рехъ асфальтироватьзава. Исятда асфальт цаз атана инал техники, ама, ДЭП-13, дербентский ДЭП я. Ахпа гьабуру организовать хьайи къенин юкъуз башламишна кӀвалах физва. Ну, заз чиз ихьтин гьавайрин шартӀаралди килигна, са неделядин къене ибуру асфальтдин кӀвалахар авуна башламишда. Асфальт цазвайди я, чна инал музей эцигна куьтягьзава цӀи, 18 лагьай майдиз музей ахъайда. Гьа гьакӀ има чаз и рехъни къайдада авачиз акурди, гьа кутуна гьа и рехъни асфальтировать хъсан кӀвалах яз акуна, гьа имани чна кутунвайди. Ахпа алай вахтунда цӀинин йисуз и рекьин къерехар, ана Кьулан СтӀалрин советди, Кьасумрин советди, Агъа СтӀалрин советди, гьа кӀвалахарни авуна хьиз, къерехар гегьенш авунва, цагъамар, гьанвай мусор тир, кьуранвай тарар, герек авачир пулпусар акъудна, рекьер гьяркьуьна хьиз къайдадиз гъизва. ГьакӀ има и кӀвалахар ийизвайди я халкьдиз, къвезмай несилдиз, хъсан рекьер хьун, михьивал хьун, къерехра герек тушир мусор тахьун, гьа икӀ кӀвалахар хьайила заз чиз гуьрчегни жеда, и хъсан кӀвалахарни вилик фида, и гележегдани и кӀвалахар генани заз чиз глава муниципального района Нариман Шамсудинович кьиле аваз чна генани фикир гана и кӀвалахар чи районда заз чиз гзаф жеда. Инал Алан Сабидиновича лагьайвал, гьакъикъатда, и рекьер благоустройстводик бинедаллаз, музей ахъайдалди кардик кутуна хъсан дуьз жедайвал, атай мугьманриз ва жуван хуьруьн жемятдиз физ-хквез хъсан дуьз безет, гуьрчег гьяркьуь рехъ жеда. Гьадал алава яз, ДЭП-13 руководстводи чун Алан Сабидинович, Нариман Шамсудиновичан тапшуругъдал гьабурухъ галаз гуьруьшмиш хьана, гьабуруз герек чавай жедай куьмекарни чнани гузва, санал меслятди ийизва кӀвалахар вири. Инал гьа музейдилай винелди хуьруьз хъфизвай рехъ не то что къир цун, но гьадал алаз патав гвай территория гьяркьуь авуна, гегьенш авуна, 6 метр рехъ жедайвални ийизва. И тӀалабун я гьар са касди вичивай жедай михьивал, хъсанвал авурла, чи уьмуьр дуланажагъ хъсан жеда. Вирида сагъвал хьуй, чаз ихьтин кӀвалахар мад амай чкаярни, планламишнавай чкаяр авазва, цӀи ва идалай гуьгъуьниз къведай йисара чна гьа кӀвалахарни кьилиз акъуддай фикирар авазва.